Joto no phai kaham, bo Kchuha ni Khorang YouTube channel. Lai thanngnaima dei khe tini yo chung Isor ni kautma khnamo dei khe bo video pho tini yo chung nailai phi nai. Bible ni bsing yo mtang bara thaoh thaichima rao hingmo ma ni kau no se tini yo chung Bible verse ri ye, akhe Isor ni kautma no tini yo chung khnalai nai. Akhe nrao joto raisamo ni ching yo paithaoh ya hanjora nrao nai ye tong di. Akhe nrao joto no palma saing ou, taoh pho se nrao bo channel no subscribe khe ya khongmo khe nrao subscribe khe ye tong di. Buskang wo jati video upload khe khe joto ni slái skang nrao maisa nai dei. Hing khe phai di, chung raisalai na. Thaihama, Khupor Kaham Johon, bsung 11, mtang 28, Jisu kaha. Thainoima, Dophaima Thessalonika, bsung 5, mtang 16. Khusi khe tonglai di. Thaithamma, Kautma Kaham Luk, bsung 17, mtang 22. Lota ni bihih no choungphlai di. Thaibroima, Dophaima Thessalonika, bsung 5, mtang 17. Isor no uaingsouhma saingphlai di. Thaibama, Hingkhouhmo, bsung 20, mtang 23. Nrao brouh ta búthaih di. Thaidouhma, Dophaima Thessalonika, bsung 5, mtang 20. Duari Isor ni kau sanai rao no gona khe ya ta ong di. Thaisningma, Hingkhouhmo, bsung 20, mtang 15. Ta khau di. Thaichaihma, Tuimung Risnamo, bsung 5, mtang 17. Nung brouh ta búthaih di. Thaiskuhma, Tuimung Risnamo, bsung 5, mtang 19. Ta khau di. Akhe bo khe taoh wo chini paithaohmo thaichima, Dophaima Thessalonika, bsung 5, mtang 19. Phola Kthar choungphaimo ta mthoi di. Ong khe takhu rao, tini yo le bo suh nou, chini Isor ni kautma bo Bible ni bsing yo lih mtang barama thaichima rao, bo no tini yo chung silai ha. Akhe je jon taoh wo nrao le si ha, akhe tre being sinai nangkhoma ongmo dei khe, nrao tre nini pal akhe nini mondoli yo pho nrao siri nai bo panda wo bo video no nrao share khe di. Akhe nrao ni baoh ye nrao se snungnaima thaiha daoh daoh nrao maimo ong si ha hing khe, like, subscribe akhe comment khe ye nrao sirilai di. Joto no Isor kta khe ye srabo ri thou. Amen.